Ma MCA kaũntĩnĩ ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩno, Jeremia Mutua, nĩmaendee na ũtũla mũtĩ ũvonge wa procurement kwa kĩla meũweta ta ũendee na kwonzya ũthũkũmi wa Ngavana Julius Makau Malombe kwa kwothothea ũlũsani, kĩndũ kĩla meũweta ta ayũmbe ma kaũntĩ ĩĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla. Ũu wĩũka ĩtina wa mo kũteta kana nthĩnĩ wa mawĩa ma CLIDIP ala maĩlĩte kwambĩĩsya ũthũkũmi wa wodinĩ 40 sya kaũntĩ ĩĩ, contractors ala manetwe mawĩa aa ta mate ma kuma wodinĩ ii ũvĩtũkanu na mwĩao na ala ma mawĩa aa na ala maĩlĩte kwĩthĩwa maithũkũma contractors aa maĩlĩte kwĩtha maumĩte wodinĩ ii. Lina Mũsangi ena maũvoo. Atongoeswe nĩ MCA wa wodi ya Nguni ĩla ĩ Mwingi ya Katĩ, na ũla nĩwe mũnini wa mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Jeremiah Mutua. MCAs aa nĩmooneka mena ũthatu mwingĩ kwa kĩla meũweta ũvonge wa procurement ta ũendee na kwothothea ũlũsani o ũndũ ũmwe na kũtambaĩkya ũthũkũmi wa ngavana wa kaũntĩ ĩĩ kwa kĩla Mutua ũkũweta mawĩa ma Community Level Integrated Development Plan, wenda CLIDIP, ta maĩle ũthũkũmwa nĩ contractors kuma wodinĩ ila mawĩa aa meũnenganwe, ĩndĩ ti contractors kuma nza, kwĩanana na mwĩao wa walany'o ũũ. Nĩkũna advertisiwe project syĩtwa sya CLIDIP, na yĩthĩawa ĩ ward based. Structure ya this program yĩũsovw'a, yasoviswe nĩ County Assembly of Kitui, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩyatethya the local mwananchi, ũla contractor wĩ vaya mashinani. In fact, kwa apply a single project nĩ between 5,000 to 10,000. Yu kwandavya etha contractor 50, kĩla mũndũ atũmĩa ngili syake 10, isu ngili 500. We have wasted money as a ward and ma community. Tũkwa apply mawĩa already matewe. Yeah? Na iyũmbĩa nĩ kili ĩla andũ makwa ma ward matonengwa aki yo kũlingana na structure CLIDIP. Ũu wĩũka ĩtina wa silingi milioni 25 kũvĩtũkĩthya kũsomethya contractors kuma kĩla wodi no kenda kũĩkĩĩthya nĩmatetheka na mawĩa aa, wethwa mena mathangũ ala maĩle, kĩndũ kĩla MCA ũũ ũkũweta ta kĩtekwĩanĩswa nĩ ũvonge ũũ wa procurement, na vala kwĩanana nake mawĩa monthe wodinĩ ĩĩ ya Nguni manetwe contractors kuma nza. Nĩtwa-approvie 25 million shillings sya train contractors in the entire county. Yu CLIDIP nĩna apply we, na matokeo nĩmaumie. You can imagine, entire ward ya Nguni, out of 50 contractors ala manatrainiwe vano Mwingi Boys, none, zero. Vai mũndũ nakwata even a single project ya CLIDIP ĩla yaĩlĩte kũtethya contractors sya vu wodinĩ. Yaetewe contractors sya kuma Ikutha, sya kuma Kitui West na Kitui Rural na Kitui Central, moke kũnzũkũmĩa projects Nguni ward, vala patrainiwe contractor 50 na ve ũmwe nakwata even a single contract. What kind of business is that? But there's a very serious problem katika ofisi wa procurement. Just imagine a small project ka ngili 700 kele kũtiwa local contractor. Aya wĩa ũsu ũnengiwe mwa tajiri. Mũndũ kũ command 50 million kana 100 million, no ũkĩ ũthũkũma a very small project like that one in the ward. Yu twĩkie project syĩnengwe o contractor o ũla wĩna mbesa sya kũongana. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Paul Maluki, na vala ũkũweta aingĩ ma contractors kuma wodinĩ ĩĩ na ala manaĩ training ĩĩ mĩei kauta mĩthelu, mathangũ moo ta manekiswe nza kĩthitonĩ kya ũmavĩa ya itheka no kenda amwe ma contractors isionĩ kĩvathũkany'o makwate mawĩa. Na nĩtũtavye governor, ĩla tũna trainia these contractors, tũnamatrainia nĩ kenda tũ empower andũ maitũ katika wards. You will be shocked kana even ta ward, ta yakwa kwa Mũtonga Kĩthumula ward, contractor ala tũnio twa site, vai mũndũ wa ward yaitũ. Na ala mekũnengana, mena hata heshimiwa, ndinaweza kuona mũndũ wa ward yakwa ndio nengo project katika other ward. That is to mean, ta ward tuendee na kwasya nũndũ andũ maitũ meũkwata opportunities, na ĩtha metũkwata those opportunities, ĩmaanisha twĩsa kwĩtha tũna empower. Maluki nũkũweta ta ve na vata wa ũkunĩkĩli wa maovisa aa, na ala kwĩanana nake ũkũweta ta ve ũlũsani wa kĩwango kya ĩũlũ mũno ũendee kaũntĩnĩ ĩĩ. Nenda kwosa mwanya ũno, nũmanie syĩko sya ũlũsani ila siendee katika kaunti itũ, especially department ya procurement, nũndũ wa process ĩla naendee ya CLIDIP, advertisement, ila project ila tũthũkũma nĩ county government ya Kitui. Twie governor, governor no kwĩthĩa atesĩ kĩĩ kyendee, lakini ve andũ maendee na sabotage wĩa wake. Na yu kaunti ya Kitui ĩthũkũmwa. Ve na cartels ta itano ila syĩũthũkũma county. Ũkethĩa mũndũ ũmwe ena mawĩa mbee wa 100, na andũ maingĩ ala manatrainiwe nĩ county government ta mbunge twa approvĩte mbesa, mekũkwata those projects na mena all the necessary requirements. Wasya mũndũ umĩswe kyaũ? Ti lazima etha mũndũ akwoti mbesa nini akethĩa nĩ qualified. Nũndũ ethĩa akwoti mbesa nini, na ũkethĩa nũkũ lack documentations. Oyu andũ ala manakwatie projects, governor, wĩ vala wĩ tavw'a kana andũ asu manakwatie myanya ĩsu nũndũ nĩmananenganie mbesa. Ũ gavana wamwĩthukĩĩsya woneena ena agenda ya kwenda kũtethya andũ ma Kitui. Ĩndĩ andũ ala mamũthyũũkĩte, they are the people who are destroying that agenda. We cannot allow that one to continue. Na ethĩa ma MCA angĩ nĩmakwala ũkũũ, nguni ndiĩtĩkĩla. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.